mukbang. First, let's eat this. Open. It's cone or skin. Or skin. It's cone or skin. But, oh my god. Ayun! Oh, no. Oh my god. You don't have 5 minutes. Hindi. Natanggalan mo na yan ng balat. Yan. Ayun ang nakain. Dragon seed, guys. Balatan. Ano naman naman? Ay, kain na. Ito. I eat first. Ito muna. Hindi, mahirap yan. Okay. Tara. Mukbang. Ito ba ito? Ay, mag-aking pulod. Sa akin daw. Kain na si mama mo. Hindi. Babuksan ko. Ang oras na. Alas 10 pala ang pala naman. Ay, hindi. No, rush. Kitaan. Wag. Hindi tayo makikita. Hindi kita yung kako. Ito. Juice. Bakit? Kain daw ko. Mamaya natin kakainin. Ba't ka tinapon? Ubus na. No, hindi pa ubos, guys. Inuman na yung juice mo. Di ako manunong na-open. Dito Ay. na lang. Sige. Balik. Filipino mukbang with kids. Let's eat this and this. Kaya ko na. Dyan. Lari pa to. Pina-open mo. Hindi yan open. Nakasarado yan. Yummy! It's so yummy! Yum yum yum! Boke. Mamaya kakainin namin ito ni Dainty.
Maganda yung burger. Wow! Buksan na natin. Tsaka inom. Sarap. I can open it. Yes, I open it. Sabi atin open ko. Sa Dragon Seal. Kachichi. It's so hard to get. Ang galing gulat. Yan, tayo na. So good. Oh, slow seed. Look. Oh, I can. Oh, it's broken. Ah. Huh? No, dainty. Yum, yum. It's color green. Mm. Oh no. Mm. Mm. Andito daw sa loob. Mm. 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 What is that? Mm. Huh. Drink time. Hindi daw. Ah. Ayaw mo na? Oh, ayaw mo na? Ayaw mo na? Oh, dainty. It's... Ay. Mm. Skin ako, Nina. Wait. Ito tapunan pala. It's so messy. Ano lang ako? Diyan. Yeah. Ito yun, oh. Naputol. Na si Lolo, hindi pa na. Nami. Na, pumasok si Linlin. Hindi
Dinti, inam na napi. Inam na napin. Lang. Let's go na. Bye-bye. Turun pa. Wala na. Turun pa. Sa akin. Wow. Nani, paano, ani? Din. Nani, paano? Hmm. Ay, wala na to. Ito. Ano? Gagana tayo. Ano? Diba meron ng sira yan? Bubuksan mo yan. Oh, yan na. Ito lang? Sa gitna. Iskagata. Yan, okay na yan. Buklata. Oh, naglaba-laban. Bye-bye. See you next. Dainty, let's go. Bye-bye. Dainty is do. Ay, salaan talaga. Dainty. Dami na naman. Salaan talaga nabigay ng nanay sa akin ito. Magbabay na tayo. Dali. Mamaya. Bye-bye.